Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Papagayam iti nagasat nga malim iti Lunes 27 ti mabilang iti bulan ti Hunyo 2029. Idanon mi kada kayo ti sabali baya parang ti programa tayo Tinapalabas. Ladingitin mi papagayam ti saan mi nga panakaidanon ti programa tayo nga damdamag ni Berto gapo iti kada iti technical problem. Nabigas na na ikarigatan iti technicians tayo nga in kamakam para iti programa tayo Tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo iti technical control ni Mark Francis Agustin. Diawis mi kada kayo iti panagdarangay tayo iti lasod iti may isang oras. Tapnin tayo rugyan nga ibasa dito sabali manen nga surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ti may isang pagayam. Ngayon kasangwanan niya terugyan, nga ibasa dito nga surat, pagyamanan tayo, digiti inayat ni sponsors. Tap na may danon ti programa tayo Tinapalabas. Agyaman tayo ti Kalawagan, Belisario Farm, Bueno CV Farm, sabayan ka na Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Jeanette Belisario, kani Barisbes Dingra Ilocos Norte. Elis Tamayo, di barangay 16, Baharay Ilocos Norte. Erlinda Ferminhood, Dinaglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga dayjay Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Carmela Walker, di San Diego, California. Ni Miss B. Fiesta, di Honolulu, Hawaii. Ami Ancheta, di Stockton, California. Jewel Centillas, di jay Lahaina, Maui, Hawaii. Chrissy Roma, ken Marisa de la Cruz Roma, iti Iba Beach, Hawaii. Metro North Insurance and Security Agency, nga masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila, babengke ni Miss Dory de la Cruz. CLJ Store, nga masarakan iti Barangay 22, Batak Road, San Nicolas, Ilocos Norte, babaen kada Mr. Jaime Perdonio, ken ni Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much pa ken ni Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Agyaman tayo ken ni Mr. Loreto Tamayo, ken si Bungkel nga pamilya Tamayo dito Waipahu, Hawaii. Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Juanito Moller Pariulen Jr. iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Franz Jose iti South San Francisco, California. Ken ni Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok.
ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexum 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexum 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem tagtegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexum 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, kami sa Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexum 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexum 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexum 2 Beach Resort. Papagayam, ngentay padayawan, ibasa, iridete nga malim. Ket surat nga nakay palaunan, ti pakasaritan, ti biyag kinayap. Ngayon patulod, ti maysa pagayam, di probinsya te nga Ilocos Norte. Dadi nga surat, ket in patulod, ti maysa pagayam, nga kayat na iripawagan, itinagan niya Fernando, iti tangatan. Ay saguday di surat ni pagayam tayo Fernando, tinapalabas ko, Manong Robert. Umuna ti amin, kablawan ka, itinagasat nga malim. Irideti programam tinapalabas. Kastamit din ni kablawak di so amin na dumdumngeg. Pakaramanan digiti aday di balas yu tao. Tamok nga dumanon ti signal deti nga programam. Iti sa dinuman niya sulinek ti lubong pagayam ko. Palubusan nak nga umayagwayaway iti deti nga programam tinapalabas. Tapnon lagi pek tinakamame sa kalman. Day di nakaames nga napalabas. Nga naitunda kanya kiti pan nakaisiwasyo ko iti lugar. Ngayan ko iti agdama. Iri ababa nga pannao kabsat ko sa anak nga taga Ilocos Norte. Ngem gapu iti dawel. Dawel ni pasamak. Naipurwa ka kiti deto nga lugar. Nga dito'y meten tinaka yanakan digiti anak ko. Ken kastamet ten, dituyin nga niya daptar ko ti aglawlaw ko. Wenno ti bagik. Gapo iti, mabalin nga ko naek nga lunod ko. Iti lugar, anakaya nakak, pagayam ko.
Sublianan ta de dirabi nga ti ammok ket manarimaan ni bangungot ngem saan tapudpudno apasamak Manong Robert. Agtawe na kiditi sa nga pulo kabsat ko. When may sa nga sardam nga dududwa kami kaninanang iti uneg ti pagtengan mi. Gaputa ti amak kiradday ti pagtatalunan. Naira na idi nga dayta nga aldaw ti batang ti grupo da pare pa nagpadanom iti talon. Manipod iti irigasyon nga suplayan ti danom manipod iti karayan. Wen pagayam ko. Batang-batang iti pa nagpadanom digiti lumugar iti enmi. Ket kay kayat da nga iti rabii. Iti pa nagpadanom da tapnon ti kasta. Mas alalisto kano ti taray ti danom. Ken nalamlami is para kanakwada. May isa nga sardam, ingkedeng ni nanang agidda kami ni ti panakasalas ti basita balaymi. Ngamin ket puuten na ti sasangpet ti amak, manipod iti pagtatalunan niya na pan nagpadanom. Nairidepak siguron kabsat ko, ngem, natukay ti nairot nga turog ko. Iti gulagul ti inak, nga day ti abay ko. Inininot ko ngayon mulagat digiti matak. No pay nasipnget gaputa na natay ti pagsilawan wenno kingki ako natayo. Medyo maanara-arak iti uneg ti salas ti balay nga nagturugan mi. Wen kabsat ko adda lalaki nga mangikigem iti inak apaputen na tingiwat na. Edinto nga ti maysa tingtinglen na ti inak. Wen kabsat ko naalak tinagbuteng ket kasla agin tuturog aklatan. Wen kabsat agingga nga ginuyod da ni ti inak iti kusina ti balay nga diretso iti nakaiddaak nga salas. Kabsat ko dita nga inaramid da ti saan na may parbeng. Wen rinames da ni nanang nagsinublat digiti Satanas nga nagpapas kaninanang pagayam ko. Gapu iti butbuteng ko Manong Robert saan nakapulos nga nagkiriing. Nupay makitkita ko naman ang ninawak ti aramiden da iti inak. Awan gaway ni nanang gapu ta tingtinglen ti maysa. Idinto nga agpapapasmet ti maysa. Idi malpas ti maysa kabsat ko simublat met ti maysa. Wen kasta tinapasamak. Ket idi ta malpasandan ti daksanggas at unay nga inak. Pagayam ko. Ditan Manong Robert nga kamakamen na kumaida nupay makita ka sila lamo-lamo. Tapno dangran na ida. Ngem sinublian ti maysa kabsat ko ket ditan nga dyakon na itured pay nga kinita digiti simmaron apasamak gaputa sinadsadan iti bagkong ti maysa kadagiti Satanas anang rames ken kuana. Agingga nga naudatal ti inak ididanda ni sirok ti lamisaan ngeng kampang panganan. Kalpasan na ket nagalalistuda na pimmanaw. Manong Robert idi masigurado ka nakapanawen digiti awanan ti bain. Timmakderak nga mawan ti mayesngaw nga buses ko. Gaputa amangan tamangegdak. Tinurong ko ti pagsaingan wenno kingking ako natayo. Kinarawak ti puspuro ket sininjak. Dita kabsat nga idi agwaras ti silaw ti kingki. Nakitak ti inak nga agsungsung aben. Saggaysan ti anges na pagayam ko. Inasitgak detoy ket inarakop ko. Nanang ko, kinunak. Saanin na nakatimek ti inak agingga nga nagurok. Ket nagsalungay ngayen iti panangarakop ko ken kuana. Manong Robert.
Idi ti aramide kaginggana nga napanunot ko nga mapandanunen ti amak. Nupay kasano ti amak ko gaputa nasipnget ti rabi. Awan pa idi ti kuryente ti lugar mi pagayam ko. Kabsat ko jak amuno agtaray wenno partakak ti magna. Idi dedi agundaway. Agsasain nekak. Ammo ka natayen ni nanang. Natayen ti nadungo nga inak. Idi makadano na kiti lugar nga ayan ti amak nagpukawak. Tatang! Tatang! Pukaw ko. Agingga nga may isa ka digiti kakadwana tinakangge giti pukaw ko kit imasidig kanyak. Apay barok. Apay nga sapsapulem ti amam kit adday ti pungtuta. Kaisawsawang na ti danom iti aripit. Anya ayat ti bagam keng kuana. Pangaasyo ta atato. Kuyugin da ka mapaniti ayan na. Sinirrik da kami. Sinirrik da ti balay mikit. Pinapatay da ni nanang. Nakigtot ti maysa ka dagiti lakay. Umay ka tadanunin ta ti amam iti. Pungto deto nga ninayon. Tinalaytay mi ti tambak nupay nasamek gaputa dadakkel dagiti ruot. Agingga nga nadanon mi ti ayan ni tata nga mangpalpalay ti tambak tapno isawang na ti danom. Apay, kinunanay di malasinnak. Tatang, ninanang pinapatay da. Sinirik na kabit ti duwang lalaki kit binagkungda ni nanang. Ngem kasangwa na binagkungda kit ni rames na. Wenno ni rames da. Kinunak kabsat nga napalalon ti uraor ko. Indiso ni tata nga gulpe ti pala kit inubanak. Inubanak kabsat kit tinalaytay mi ti tambak. Ngayon muna nga nagnaak. Nagtardaras kami nga napan iti ayan ti balay mi. Wen kabsat ko. Anyan nga kigtot ken si duker ni iti amak. Idi makita na tinakadasay ken nadigusin iti bukod na nga dara nga nakakaasi nga inaka. Ininino ti amak nga inabungan. Ti lamo-lamo nga bangkay ti inak kabsat ko. Kasladyak maituri di nga kitan. Ngem tinulungak ni tatang. Tinulungak tapnon ti kasta maabungan ti bagina. Nakakakaasi ti inak. Saan niya agsusurot ti buhok na. Narayray ab ti daster wenno bado na. Wen pagayam ko. Masidig di kakadwa ni tatang nga pada na ngagpadpadanom. Anyamit din. Anyamit dito nga pasama ken iti Biagyo Albaro. Kinuna ti maysa. Saan niya makasumbat ti anak? Napalalo ti sakit tinakim na pagayam ko. Ngumarngaret nga ti pungtot. Nga magluluan ni tatang. Kasano ti pasama kanak ko? Saludsud na kanyak. Ingkedeng ni nana nga maturog kami ti salas. Taurayan da katata. Idi makapuutak gaputa agulgulagul ni nanang. Inininot ko ngayon mulagat di kiti matak. Maan ninawa kida no pay nasipnget iti uneg ti balay. Maysa ti mang tingtingil kini nanang ken iti ngiwat na. Inikanda iti lupot ti ngiwat na. Ket ti maysa tingtinglen na iti saka na. Idikuan ginuyod da ngayon pandita kusina. Ket ditan taang ditan niya naramid da ti kinaykayat da ket ni nanang. Pinili kon ti saan niya nagununi ang mga ta. Dangran wenno papatayan dak. Idi malpasan da ni nanang. Kayat na ida idi nga kamaten tapno. Lasinen siguro wenno dangran na ida. Ngem sinublian ti maysa ket jakon na bilang no namimano a binagkong na ni nanang. Imangis idi nakon uneg
Kagidaan ti panagngariyet ni tatang. Naginawanan pa in. Apay nga ti pay inam tinapili da nga. Rabngisen ti dayaw na kin papatayin. Anya ti basol tayo. Apay nga ti inam tin kastoy da. Inangay na nga ta amin na pigsana ket binaliwan na tinagsaludsod. Malasin mo kanina. Kinunana. Saan tatang? Saan ko ina malasin? Napalalo ti buteng ko. Napalalo ti buteng ko tatang ko. Kinunak nga marako piti amak. Inarakop nakmet tinairot. Agingga nga simrek di tattao nga da iti ruara. Ket napalalo nga asida ini makita datina. Adda di sumagmamano nga tattaon nga na inayon kadagiti kagrupo ni tatang. Dagiti babain nga karubami tinang istimar iti bangkay ni nanang. Wen kabsat ko. Adayo iti susyudad wenno sentro ti lugar mi. Nasuline ka barangay. Adda kami iti sakaanan dagiti banbantay. Isu nga inurdos dalatan ti bangkay ti inak. Inarwatan da ti ure anyala ditaan nga mabali na iarwat. Kasta ngamin ti uso iti lugar nga nakayanakak ini nga tiyempo pagayam ko. Awan digiti mabalsamar. Numatay ti rabii into numalem no bigat. May punpunen. Dayta tinaarami diti inak. Nayaramidan latan iti lungon. Babaen ka di sumagmano nga makaammo ang mga ramid wenno karpintero. Alas 12 di malem, idibagkaten da tilungan na nakakayargaan ti pinapatay da nga inak. Naipan iti simbaan. Simbaan na basi. Kinararagan ti Apo Padi. Inaramid na tinasanto na misa. Kalpasan na. Intulod min ti bangkay ti nakakaasi nga inak. Iti panungpalan. Iti Campo Santo, Manong Robert. Campo Santo pagayam ko ditoy nga inpeksami ken ni tatang ti sangsangit. Wen nagsangsangit kami. Uray no dududwa kami ni tinakaikalyan ti bangkay ni nanang. Kasla dimi di kaya tapanawan. Agingga nga timek ni tatang ket kastoy di palikas na. Patgek nga asawak. Panawanda ka. Panawanda ka ni tidete nga nakaita ni ma'am. Ikariken ka. Diyak to agpatinggaging gana nga diyak maamuan no sino tinangaramid ken kay di kastoy. Ikarikit isa kaanan titanim mo. Sapay ko maasawak ta makasaklang kay di Diyos Apo. Ket maipaiking ka ti. Natalingin nga na panaginana. Agyaman na kiti anak, wenno agyaman na kiti ayat mo kanyak. Kenti panangipaay mo ti anak. Nga iso ni Fernando. Ti ubi nga nakaimatang no anya digiti pinasar mo sakbay nga pinapatay na ka. Laglagi pem. Patpatgin ka unay. Ikarik maminsan pa ay. Diyak to agtal na. Agingga nga diyak maamuan no sino di kiti akinarami di kastoy ken ka. Panawandakan. Panawandakan, asawak. Makasangsangit a balikas ni tatang. Inubanak ti ama kabsat ko. Kasla diyak kaya ti diti pumanaw ngem kunana. Intananak ko. Sangwentan ti biyagta nga agdudua. Awanin ni nanang. Kaasi kapay. Kaasi kapay nga awan ti mangistimar keng ka.
sa nga pulo laeng titawin mo. Ngem na ulila ka ni ti ina, gapo di aramid di dadangke sa tattao. Mapantan, Fernando. Naglabas di kiti aldaw. Gapoy di kaawan ni nanang nagbalinen nga naliday ti pagtengan mi. Wen kapsat ko. Itugtugot nakmetten ni tatang iti amin nga papanan na kang runan na di pagtatalunan. Wen kapsat. Saan na nga kayat nga agmaymay saak? Ngami na manganta. Sublyanan na kami di kiti managdakdakes. Dito'y kabsat nga nakitak no kasano, tinagbaliwan ni tatang. Wen, nagbaliw ti amak pagayam ko. Nagbalinin naman nagobserbar. No iti rabii, saan naman mamindwa mamamitlo nga makariing. Ketlawlawin na ti balay. Saan mo iti panangipangas kabsat? Ngimad da armas ti amak. Ada ni ti paltog. Kastoy nga min iti lugar nga naggapwa. Kasla di ka may bilang o umili no awanang ka iti armas. Ngayon pangaasim pagayam ko sa angkulayngen nga dakdakamaten ti lugar nga naggapwak. Ngamin ure ka di kito yagundaway. Agdin din na magpaylay nga nariribok dito ya probinsya. Ngayon di tiyempo nga napasamak tinakamamay sa panakarames ken panakapapatay di dinanang. Awan ni ti hustisya. Awan ti sinaklang. Dagiti laeng babaknang wenno adaan ti makaumanay kantidad wenno pirak. Ti agisaksak lang. Nagbaliw ni tatang gabuta. Tay kunakon managpupuot. Managobserbar. Kini di awanen ni nanang. Dito'y kabsat nga masansanin nga sumarungkar dagiti gagayen na. Addan dagiti gundaway nga agsasangod ang agginom. Ket mangmangeg ko dagiti balikas da nga kung kunana. Eda ko matiyo ma dagiti nangaramit ti sana may parbeng iti asawa. Eda ko mata na organisar mo manen deti a grupo. Eda ko mati pa nagpipinadas tayo. Tapnon di kasta. Maasa digiti armas tayo. Balikas digiti dadduma. Umanamong met ni tatang. Ngem, kasano? Kasano ti panangamok no asino ti akinarami di kastoy di asawak. Padasin ta nga lagi penti naglabas, Alvaro. Kuna ti mesa. Aday di napinget nga. Karibal mo, iti asawang, sanggadi. Di ka din naluluko. Malagip mo di agkabsat nga nabalod gapo iti panangtakaw da iti pasweldo ti munisipyo. Naisaklang da gapo ta gobyerno ti nangisaklang kadakwada. Balikas ti maysa. Apay nga malagip mo ida. Adadamag ko nga ti maysa kadakwada ket nakarwaren. Day takit ni Conrado. Sa din no tinakadamaga. Asin no tinakaibagaking ka. Naginteres ni tatang. Basta. Ngem kunada nga saan ka no nga agtaltali na ed. Iti barangay daw no baryo da. Masansan nga awan. Agpukaw-pukaw. Kitikabsat na nga maysa ni Samuel. Ison sa kano tinabati ti pagbaludan. Ngamin, ket saan lang iti pa nagtakaw, ti basol na, no dikit. Napapatay na ti may sa karigi pulis. Nga nang respondi kadakwada. Edi, tiliwen day da, kaputa, na itududang isuda tinang takaw iti dakila kantidad iti munisipyo. Ti pagpasweldo ka iti empleyado. Nagpanunot ni tatang nga kasla, intingig na ti ulo na. Talaing ti damag mo. Sa dinno nga tayo ti ayan na. Angem, narigat nga isuda ti
Wenno ni Conrado nga nakarwar ti ituduta. Iti nasaw nga rami. Ni Conrado ti naiget nga kay nagaw mo iti ayat iti asawam saan ka di. Wen, ngem naawat namit siguro gaputa nagasawa met. Nagasawa met sakbay nga naibalod. Laing sanda nga nagbalbaliw. Aglalo ken ni Conrado. Panagtatakaw, pamapatay, panagrames. Ken sabsabali pa, di na kay ramramanan na. Uri din na asawaan eh. Agingga nga sinirek dati munisipyo ket tinakaw dati pagpasweldo ka diti empleyado. Dito di tinimuar nga damag. Ken isu nga naisak lang da ket naibalod ta. Ngem no nakarwarin ako nam. Adda nga tapay mangidurun king kuana tapno aramiden na iti sawak ti panangrames ken panangpapatay. Saludsod ni tatang pagayam ko. Agingga nga sinenyasan ni tatang ti maysa kadagiti kaininom na. Ket intudo na ti balay. Sana intudo ti lapayag na. Nga amangan kunana no mangig ko ti saritaan. Kimlebak. Simre ka kiti silidmi ken ni tatang ket naginiiddaak pagayam ko. Husto ti atap ko. Saan niya kayat ni tatang nga mangig ko ti pagsasaritaan da nga ginom. Imay ni tatang iti kwarto ket Fernando. Kasla dete kaririing ko nga linidlid ko kampay digiti matak. Paytang. Ti amok no adda kay tiruar nga gayayam at naturog kamit gaya. O sige, ituloy mo lang ti maturog ha. Kinunana sa pimanaw manen, pagayam ko. Naglabas pa digiti aldaw, Manong Robert. Edi maysa nga aldaw, napan kami ken ni tatang iti pagtatalunan. Gaputa, adda ti trabahuen na. Wenno agmula ka dagiti nateng. Nagagit nga minti amak. Adu di mula na at nateng. Adda pa diti taraken na gaputa. Adda tinaramid na nga paglinungan da. Iti pagtatalunan. San na ngayaw awid digitoy. Narabrabian kami nga simmangpet. Pagayam ko. Kabsat ko anyan nga kidkidtot mi di makasidig kami di balay mi. Wen kabsat. San pa'y unay idi nga dakkel ti apoy, maururam ti balay mi, pagayam ko. Dinardaras mi ken ni tatang ti masidig. Ngemi di makaasidig kami dakkelen ti apoy, kenimmunan iti kadaklan, saan min nga maasit kan. Imbarayat di karuba mi kabsat nga nakipagsibsib, ngem napaay da. Awan tiniuray maysa nga nai, salakan mi kadagiti adda ti unig ti balay. Kang runaan na digiti arwaten mi. Pagdaksan na pagayam ko ti sangkabasit nga ornong ni tata nga paglaklakwan na itinatengken digiti dingwen. Nairamraman da amin na nauram pagayam ko. Kasangwanan nga itultuloy tayo diti surat ni pagayam tayo Fernando. Agyaman tayo kaditi sponsors. Para di pa nakaidandanon, dito nga programa Tinapalabas. Agyaman tayo ka ni Mr. Onopre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Ni Franz Jose, iti South San Francisco, California. Ni Juanito Muller Fariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Mili Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Da Mr. Jaime Perdonio, ken Mrs. Celia Perdonio, ngagtagikwa iti CLJ Store, nga masarakan, iti Barangay 22, Batak Road, San Nicolas, Ilocos Norte.
Metro North Insurance and Security Agency para kaniti kasapulan nyo apo para iti non-life insurance nga kasi TPL ken comprehensive ipaika na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency ken amin na kasapulan nyo para kaniti government projects in intero apagilian. Ti Metro North Insurance and Security Agency ket pasarakan ti opisina na iti Cityland Tower 2 Malate, Manila babaen iti manager ken nagtagi kwa Dorocha de la Cruz. Kastapay di managyaman tayo kada Chrissy Roma ken ni Mrs. Marisa de la Cruz si Roma di Iba Beach, Hawaii. Ni Jewel Centillas di Lahaina, Maui, Hawaii. Ami Ancheta di Stockton, California. Miss B. Fiesta di Honolulu, Hawaii. Carmela Walker di San Diego, California. Hazel de la Cruz Alonzo di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Erlinda Ferminhood di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Kastamet din iti CB Farm, Wino Kalawagan, Belisario Farm, iti Barisbes Dingras, Ilocos Norte, kukwa da Mr. Dado Belisario, ken ni Mrs. Jeanette Belisario. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Digiri ka iliw ako tayo when makan. Intay amin rabanan, ijay Steps Food Hub. Iserbina digiri sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sa bali, alutong bahay, pangaramanan, kinaimas ng special, empanada. Manad, kinadalos ko pa na rin sa kanan ito yung makan ni Steps Food Hub. Masaratan sa Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, Sangi, Itirangkay. Steps Food Hub, sintanan nagserbi ka na kayo, tinaanos ng tarikwa, Aileen Akuba. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Adung diri na kapadas ken napnek tindo panagned ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto. Para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay apagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Naburburtya kinitatang. No asin no ti akinaramid. E di pa nakapuor ti balay mi kabsat. When? Awan manen ti sabali nga kinasarsarita na no saan nga digiti gagayim na. Dagiti nagbalin manen nga kabarkada na. Ken kagrupo na gaputan ng ngegak nga naorganisar ka no manen ti grupo datata pagayam ko.
Dito'y kabsat nga napadasan mi ti nagidda wenno naturog. Edi kasla pagayayaman di gidi ubing ti balay-banay ako nada. Aging nga nagdesisyon ti amak ket inumong na di gidi gagayem na. Napanda iti sa kaanan ti bantay. Ngamin ti talon ni tatang pagayam ko ket agpungan iti kalsada. Ngem ti pungtuna ket sa kaanan ti bantay. Intugot da kidita agkayo wenno agala diti kawayan. Tinulungan di kiti gagayem na nga nagarami diti kalkalapaw. Kayat na kanon nga iti sakaanan ti bantay ti pagyanan mi. Tapnon ti kasta mailiklik kami iti saan nga nasayaat nga aramid di kiti tao kada kami. Ngem nagbali na burburtya kiti tatang no asin no di kiti kay naramid. Aging gaga napagdidiskutiran da. May isa kadakwa dati nang ibaga iti amak. Ngano asin no ti akanaramid ti panakarames ken panakapapatay ni nana. Ket mabalin nga isudamit laing ti akinaramid iti panakapuor ti balay. Nga kunada nga adadak kilagura da kada kami kang runan na iti amak. Ket us-usaren dati napapatigkin ko na tapno pasaktan da. Ininot da ka nga papapatayin. Ket gusto din nagbalin nga desisyon mo nga dito kayon sa kaanan ti bantay. Awan ti sa bali nga pangdaan ti umay no saan nga ti mismo akataltalunam nga sangwen da ti abantay. Gaputa ti igid na iti daya ket waig nga nauneg. Irinto nga nangato nga bantay. Irigid na ti laod. Balikas ti maysa. Sungarod nga napanunot ko nga dito'y kami ni ti anak ko. Agyaman akara kayo ti tulong yon. Simungbat ti maysa ket kunana. Awan sa bali nga marami dan mi wenno may tulong mi ken kano sangat detoy. Ken pagyamanan mi ta. Insublim detoy nga grupo. Kuna ti maysa. O sige. Partyen nyo di kiti manok. Ta isudat ti silente yung ito naman eh. Ado di kiti manok ko dito eh. Pakita yung ada di kagab nga pinatakder ko. So nalaing ta nagaraw da takas la nagbalindan niya abuyo wenno atap a manok. Ngem sumrek damit no kakiday ti kanita. Ada pa sumagmaw no kalding ko ken ada di baka. So dalaingin ti ilakok tapno ada ti igatang ko kariti ka sa pulan mi. Kang runan ti arwatin mi ti anak ko. Balikas ni tatang. Dahil dati pang dayawan mi kayong ka Alvaro. Talaga nga nakulido ka. Amom ti aramidin. Ken, nagagit ka. Saan ka nga kaskariti daduma nga? Nagbalinda wenno intultuloy dati sano miso maramid. Uray no nagasawa da. E di nagasawa kan tinalikodamon ti grupo tayo. Rason niya na sina-sina tayo. Inbasnek mo ti trabaho ket nagbalin niya naragsak ti pamilya upay may sa ti anak yo. Kinunada engkariki din nga sangko nga sublianan ti daki sa aramid. Ngem gapu iti deti nga pasama kiti piyak ko. Ti pan nakapapatay ken pan nakarames ti patpatgek nga asawa. Ken di pan nakapuor ti balay ko. Sana ko manababalawin ti Diyos. Agbali na kadakis tamo si Direk. Wenno balsik pinakinarami diti detoy. Balikas ni tata. Nagsidukerak pagayam ko. Itan niya may buksilak di limang mangek ko nga istorya kadakwada. Nga mabalin nga isuda ket dati a grupo. Ket ti amak ti leader da. Ngem idi nakikalaysa ni tatang ken ni nanang ket sinardengan na ti saan umisung aramid da. Ngem gapu iti pasama kinibiyag me. Kasla kayat naman na sublianan. Wenno mabalin nga aramatin na laing ida. Tapno matakwatan. Wenno mabales na. Dagiti nangisit ti kararuana nga nangaramid iti pan nakapapatay ni nanang. Kastamet din ti pan nakauram ti balay me.
sa kaanan ti bantay. Wenno ti pinatakder ni tatang nga kalapaw mi. Rinabi idi nga adda di ti gagayem na mangkadkadwa kada kami. Wen kabsat. Nagyaman ni tatang gapu iti kanayon nga kaadda mangkadkadwa kada kami. Ngamin kaslay yamakda nga umay na kami raoten. Dagiti aginaramid ka di sa anong iso iti biyagmi. Pagpian na awan tinauray da kabsat. Ken may sahan na basta-basta makadanon day di ayan ni. Adayuti ayan ti kalsada. Ngamin atiddugan ni nayon di talon ni tata. Ket no umay dama naglalo no ti aldaw. Masiputa mi daw no makita mi ti sungadan da. Ngamin nangato ti nakaipatakderan ti abong-abong. Wen kabsa. Saan mi meta problema ti danom nga pagdigos gaputa adda nga rod ti nakaayo sa waig. Dito'y meten nga nang kutkut da tatang ken di kakadwana iti pannakabubun mi. Inaladan da deto'y di bato. Ketan niya na naglitaw ti danom na kabsa. Nasa miit pa eh. Nga isu ti pagalaan mi iti inumen ken pagluto mi kariti taraon. Kasta nga ruden tinagbali na biyag mi pagayam ko. Pagayam ko kariti nga gundaway saan pa'y nga uso ti mapanit eskwela. Adayo ti eskwela kada kami. Nasursurok ti agsurat wenno mangisurat tinagan ko. Ken ti mangbasa ti sumumano nga balikas wenno letra. Gapu ti tulong ti simbaan kada kami. Ada simbaan ini may kadwa barangay wenno kaabay ti barangay mi. Naayat ti Apo Padi. Tadigdi kakadwa na nga mamadre pakairamanan di nagserser di simbaan. Tunggal Domingo numalpas ti misa idi ket umungon kami nga ububing. Tapno isuro da kami nga agsurat ken nagbasa. Wen pagayam ko. Adda pay merienda wenno makan. Mangal daw kami ket ento numalpas ti panangisuro da kada kami ti mumalen. No agalas 13 palubusan da kami na agawin. Dayta ti rason nga nasursurok basit ti nagsurat kang runana ti panangisurat ti sibubukela na agan ko. Ken nadamit di kiti maawatak wenno mabasak nga may surat kang runaan na iti balikas tayo nga Ilocano. Ngem no Ingles nariga na ka makabasa. Adda pa'y panag good double ko pagayam ko. No dagiti balikas at Tagalog ti may surat. Naglabas dagiti aldaw Manong Robert. Saan niya napupuutan? Agtawi na kidin iti sangapulo kitinem pagayam ko. Nagtultuloy ti pamataudan mi ken ni tatang. Ti panagmulam iti natnateng. Panagtaraken ka iti dingwen. Awan sa pulem at talaga ti kinagaget ni tatang. Dandani agmalmalem nga agis istimar kariti mula na. Pakairamanan nen digiti taraken na. Tiwaig nga day ti asideg ti pinatakder na kalapaw. Namulaan na payen ti nakadado nga aba. Nga day ti umay ang angkaten ti maysa kadagiti kumursyante iti ilimi. Daytoy ket ninana salud. Ninana salud ket maysa metabalo. Gaputa napapatay kanumet ti asawa na. Adaan iti anak nga daytoy ket ninesitas. Nga isu ti kadkadwa na nga umumay iti ayan mi. Tapnon ti kasta agala kadagiti bunga digiti mula mi anateng. Ken uray digiti taraken mi nga mailako nga kasi di manok pagayam ko. Adda pay digiti gundaway nga agparti ni tatang iti kalding wenno baboy. Ket paisursur na ken ni nana salud nga pailako ti karne. Tawan met ti makadanon nyo umay umuraga iti ayan mi gaputa. Adayo ken adda kami ti sakaanan ti bantay pagayam ko.
ammo kidi no ininoten nga nakalipat ni tatang. Edi pagtengken pasama kidi biyag mi pagayam ko. Wen. Ti pan nakarames ken pan nakapapatay dedi inak. Ken kasnamit ten. Ti pan nakapuor dedi balay mi. Edi may isa nga malem. Adda ti dua ka diti ka grupo ni tatang. Ket ditoy nga nagtutulag na. Alvaro, lupay na undayan ti panawen ket. Kasla da paglawlawagan ti pasama kinibiyag mo. Kino na ti maysa? Ada ka din na urnusyo nga informasyon na sino ti akinaramid. Hindi pan nakapapatay ken pan nakarames di asawa. Pakairamanan ti pan nakauram ti balay ni. Adan, ngem kasla na kurang pa eh. Anya ti kurang na. Ti kurang na kitawan pa'y laeng iti makaitudo. May suda ti simre kiti balay iyo. Ngem di day di nga aldaw nga pan nakapasamak or kasangwanan pa'y ti pan nakapasamak dagiti nga pasamak iti biyag iyo. Kang ronat ti pan nakaramis ti asawam ken pan nakapapatay na. Ti tao nga madakdakamat ket ada kano idi ti lugar da. Ngem di da amun anya nga aldaw iti panagpukaw na. Ngem masigurado da nga kasangwanan daydi pasamak iti asawa adda ti madakdakamat a tao. Umiso ka diti atap. Wenno ti kanayo na pagtutulagan tayo nga rason no apay nga aramidin na ti kasjay. Saludsud manen ni tatang. Awan ti sabali a makita nga rason. No saan niya di dyan? No kahit mo, rumar tayo yung tinurabiket. Agpaliyo tayo, no. Si ka mismo ti makisarita di tao nga nakasarita mi. Kung nati may isa, sige. Sige da sungbat ni tatang. Nagsiddukirak pagayam ko. Nagsiddukirak saan nagaputa agmay may sa akiti kalapaw mi ti day nga rabi. Wino tira masunga da rabi. Ngamin ket narwama kon nga mapampanawan pagayam ko. Narwama kon nga ibat bati ni tatang no kasta nga kukuyog da kaditi gagayem na. Ket kasi ti Dios. Awan met ti pasamak kanya. San meten nga naulit ti kas ti kagrabe di pasamak. Edi marames ken mapapatay ni nana. Ken ti pan nakauram ti balay mi pagayam ko. Nagpagada nga ron ti amak. Agbanday ka, Fernando, ha? Sa dinuamin ti papanan niyo, tatang. Agpalutputak. Wen. Agpalutputak. Amwek nupudno ti atap di kakaduak. Nga ti tao nga kinarami di ti. Wen amwek no sino ti kinarami di ti pan nakapapatay di inam. Hindi pan nakapuot ti balita. So nga, agbantay ka. Agpupuot ka. Saan mo ngayon adayo ti armas iti mo? No nasken, pumatay ka. Pumatay ka tapno masalaknibam ti bagiman ako. Balikas ni tatang pagayam ko. Nagtungedak. Ngayon nilaksid ti anamong ino pa nagtunged ko agsidsidukerak pagayam ko. Agsidsidukerak. No nakabalinan dagiti tao nga nang papatay ken nang rames ti inak ken nang puri ti balay ni. Mabalin ang kabalinan damit a papatayen ti amak. Kasanon no maunnaan. Kasanon no isu ti maawanan gasak no kas pagarigan mapasamak ti enkwentro. Ken nupudno ti atap na. Nupudno ti atap na nga dayta nga tao ti akinaramid ti pan nakapapatay ken pan nakarames di dinanang. Ket isu ti makapapatay wenno makaibales. Amanganta mabalod pagayam ko. Dagita idi ti panpanunutek. Iti day di agundaway nga panagpakada ni tatang kanya ka.
ni tatang nga nagsakay di kabalyo na pagayam ko. Dita nga kasladinak seknan ni Ridep wenno jak makaturo. Linaglagip ko ti balikas ni tatang. Agpalutputak. Amwek no pudno ti atap mi kang agkadwa. Kaday nga tao ti kinarami di pa nakapapatay ti inam. Ken di pa nakapuro ti malayta. Dita manong Robert nga nagsubli dedi naimata nga kapasama. When dedi naimata nga kapasama kidi ramesen ken papatayin dati inak. Dedi al-alistumi nga nagnakin ni tatang idi makita mi nga maururam ti balay mi. Bayat nga aggapu kami di kataltalunan. Diyak mababalaw ni tatang. When uri nga tami ta sino nga tao. Uri kasi singpetan nga tao no mapasamak keng kuana ti kas tinapasamak kada kami. Uri no manupulon ton nga tawen ti naglakas. Sigurado. Sigurado nga sumken latta ti gagar na panagibales. Ngem Diyos ko, tarabayon ko mati amak. No kasapulam nga lawlawagan ti panunot na tapdon ti kastalipatin ng tinapasamak. Aramidin ko ma Diyos ko. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa dari surat ni Pagayam tayo Fernando. Iti dito nga malim. Padaanan niyo papagayam. Anya ti agbali na gasat ni Fernando. Umiso ka diti atap ti amana wenno atatapin da nga tao nga kinaramid ti panakarames ken panakapapatay ti inada. Wenno inana pakiramanan ti panakauram ti balayda. Endo no bigat papagayam ituloy tayo itong ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag ni Pagayam tayo Fernando. Dati nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kinadwak ni Mark Francis Agustin ni Technical Control. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Lunes tayo amin na sa pada agyaman kam tingkay panagdingig. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.